At ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, titipa yang ibat banua, ibat ya king Dios. Anti ya mu ing babaing kakasal, makagayak, ban salubung king lalaking maging asawa na. Yabe tala naman king kekatamung panalangin para kaniting kapagmasusyan ding kekatamung pari king arkidiosesis, a kasalukuyan a mag-retreat. Ba kanita maging mabunga ing panalangin at pamiyabe-yabe at pamag-aral da ring kekatamung kaparian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. King Ginu mitatalakad tamung ating metung a bale, nung nu ya manuknangan ning Dios king Espiritu, ing kamalayan king pangatyu ning Dios kekatamu manatili ngan kekayu. At keka antimurin. Pauli ning kakulangan tamu kagalangan king templo ning Dios, sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu a abugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Santo, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me ing kekang balayan, ban maging banal mung iglesia keti king yatu. Luguran da ka sana ring sablang makatipun king lagyu mu, parangalan at tukyan paintulu king bie alang angga, king kayarian a pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginung Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Binalik na ku niting tau ketang pasbul dalan a palub king templo. Ikit ku karin ing ating danum a mamagus ibat king sibul, lalam ning pasbul dalan papunta king dane aslagan, nung nu ya makayarap ing templo. Manibat ing agus king dane mauli ning altar. Kaybat na nita, linual na ku niting lalaki king pasbul dalan dane norte, at linibut ketang pasbul dalan a makayarap king aslagan. Karin ating metung a sibul a mamagus, manibat ketang dane mauli ning pasbul dalan. Ngana kanaku, mamagus ing danum a iti papunta king dane aslagan angga king dagat a mete. Milako na kanita kalat ing danum, karas na king dagat a mete. Numang lugal miras ing agus, mika miyayaliwang uring animal at asan, uling milako na kalat ing danum. Ilako na ning agus at ing kalat na ning danum ning dagat a mete, at numan karin mikabie. Tumubu king mingatba nang pampang ding miyayaliwang tanaman a mamunga. E la malanat a bulung at e la milako bunga. E tuknang ing karelang pamamunga, uling magus karela ing danum a manibat king templo. Maging pamangan la ding bunga ra, at maging panulu la ring bulung da ring masakit. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat, ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ulitan taya pu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Dios yang santungan tamu at sikanan, makasadya yang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya e tamu sukat mitatakutan, agyang ding bunduk manabu la man king kalalaman. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ating ilug a mamagus babie tula king siudad ning Dios, king banal a tuknangan ning kakatas-katasan. Atyu ing Dios libutad ning siudad, Inya e masintang kapilanman, sakoruan ne ning Dios, panyatang ning abak a maranun. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Meko keni, pagmasdan yu ring dapat ning Ginu, makapagmulala ing depat na keti king yatu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Edipisyu na kayu naman ning Dios. King pamangamit ku king kagiwan a binie na kanaku ning Dios, depatan ku ing obra ning magaling manalakad bale. Binili ke ing pundasyun, at ing aliwang tau ya ing misundu. Sukat yang maingat ing balang manalakad bale. Uling binili ne ning Dios ing pundasyun, i Jesucristo, ya mung bukud at ala nang aliwa pang pundasyun a malyaring ibili. E yu wari balu king templo na kayu ning Dios, at ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu? Inya nung ing ninumang siran ne ing templo ning Dios, ing manyira siran ya naman ing Dios. Uling ing templo ning Dios banal ya, at ikayu mismu ing templo na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Manuknangan kayu king bansang binie ku karing makatua yu, ngana ning Ginu. At aku ing maging Dios yu, at ikayu ring maging balayan ku. Aleluya. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Malapit na mu ing Paskua ra ding Judio, inya minta ya Jerusalem i Jesus. Disnan na la king templo ring magtindang baka, tupa at pati-pati at ding maglibe kualta, a karin pakalukluk. Ginawa yang pamarugalubid at tinabinongan king templo ring magtinda, pati na ring tupa at baka. Pinyambulat na la ring kualta ring maglibe salapi at penuag ding karelang lamesa. Nganang Jesus karing magtindang pati-pati, "Ilako yu la keti ren, e ye gagawang palengki ing bale nang Ibpa ku." At aganaka ra rin keng alagad ing sasabian ning kasulatan, "Ing pamagmalasakit ku para king bale mu, balamu api a mikakaluku king pusu ku." Uli nita, ring Judio kitang da keya, "Nanung tandang pagmulalan ing gawan mu ban apakit mu kekami king atin kang matulid dapat kaniti?" Mekibat ya i Jesus, "Lasakan ye iting templo at kilub da ring atlung aldo, italakad keng pasibayu." Ngara keya ring Judio, "Megawa iting templo kilub ning 46 a banua, at ika italakad me kilub namu ning atlung aldo?" Dapot ing templo a amanua na ya pin ing keyang katawan. Inya, inyang sinubli yang mebie, aganaka ra ding keyang alagad king sinabi na iti, at meniwala la king kasulatan at karing amanung sinabi nang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngana pu ning kekatamung liturhiya, pagbasusyan taya ing kapiestan na ning dedikasyun ning Basilica de Letran, Saint John Lateran. Keng pung Roma, nung mekaring miras na karin, atin pung four major basilicas. At metung ya pu kareng apin pu ing pinakamumunang diling basilica, ing Saint John Lateran. So, nya pung ibuklat neng nyang makonberti yang maging Katoliko i Constantino, pauli neng kayang imang i Elena, biklat ne ing pasbul ning imperyo para karing sablang Kristiyano, ne? At metung kareng binye nang dinedicate nang basilica, ya pin iting ausan dang Basilica ning San Juan Lateran, Saint John Lateran. Uling ing meg-donate kanita itang makwaltang reng apelyidu Lateran, ne? Kaya, bang kanita naman, mika makabaldugan ya, kaya nga, potang piyesta na ning Saint John Lateran, kekatamu namang babayuan ing kekatamung binyag uling dinedicate ne ning Papa ing Saint John Lateran king pamaningat nang San Juan Bautista, na kaya Saint John Lateran. Kaya pu, patse magpiesta yu diti, the mother of all churches in the world, ne? Apin ing Basilica ning San Juan de Letran, ne? Ita pangatlung basilica, siyempre, balu tanu, Saint Peter, Saint Paul outside the walls, ampo ing Santa Maria Maggiore, ne? Pota pu pumunta ku Roma, reta pu reng kekatamung anggang pilang kangaldo e kasumawa kareting no kasanting basilica. Metung yang regalu, pauli ning kanita, balu tamu king istorya na ning kekatamung Santa Iglesia, inyang pakasalikut la pamu deng Kristiyano. Kaya, nyang uling tutugisan da la, pamaten da la, patse abalu dang Kristiyano la, nang e ya pa mekonberti ing Roma, ing imperyo, panugisan da la, pamaten da la, panamdaman do batal, papakuan do king relihiyon, aliwang persecution. Kaya reng mimunang Kristiyano, ginawa lang catacombs, ne? Ginawa lang karelang, kaya mikasyudad lalam na ning gabun. Uling karila menuknangan ding kekatamung pipumpunan a Kristiyano karin. Kaya nyang makonberti ya ing emperador, ikit da no kadakal pala deng Kristiyano. Magmisa la rugung pakasalikut. Ngeni, inyang buklat de, i-dedicate de ne ining basilica. Ba, karakal da pala deng Kristiyano na, ne? Kadakal da na. Megumpisa la ketang karelang ituturu da reng apostol na potang adua atlung taung mititipun atyu ing Apung Ginu, apin ita ing pisamban. Karin ya megumpisa ing pisamban tamu, e no man kagad mitalakad, nga pin nya pa mung 4th century. Karin ta pa mikapisamban, ne? Ing pisamban da reng mumunang Kristiyano, ya pin ing magmisa la tupuk-tupuk, ne? Uling ba kanita e la marakap. Salikut la rugung magmisa, ne, reng kekatamung pipumpunan a Kristiyano. Anggang pamaten da la, o mangarakap la, kaya dakal la ring meging martir ketang panaun a ita, uling talagang anggang pandakpan da la't pamaten, dakal la pa rin deng sisimba. Ita ing irony, ne? Kaya nga da ring apostol, ya pin ing, "The blood of the martyrs is the seed of Christianity." Mas dakal la ring Kristiyano potang atyu la king under persecution. Kaya nyang i-dedicate de ining basilica, linto la ngan, balamu mengasdan la no kadakal pala ding mebinyag a Kristiyanong pakasalikut. Linwal la. At kanita, ikit da, ing mekaparakal kareng Kristiyano, aliwa itang gewa neng state religion Constantino, ing megiang state religion ing Catholicism, nune itang daya da reng martir. Ya pin ing meging binhi na ning kasalpantayanan tamu. Kaya nung lawen taya king kekatamung kasalukuyan a daralanan, angga ketang panaun nang San Roque, nyang panaun na nakadakal ing pandemic, Mas dakal lang meging santo at meging santa. Uling matapang da lang uluan, ala pang organized medicine kantang panaun. I San Roque, uli nitang kayang giftedness, amanu lu kareng tang gift of healing na. Apin ya mismu, meyawa ya naman. Ne po? Kaya, nanu ing sasabian na kekatamu inyang panaun na, ila mu naman, delanan da ining pandemic a ini, kekatamung dadalanan. Kaya nung lawen taya ing kasaysayan ning Santa Iglesia, mas dakal lang meging banal ketang panaun na ring pandemic. Uling e la mitatakutan ipapasyag ing karelang kasalpantayanan. E la tatakut. Uling balu da mangailangan serbisyu. Dakal lang pari, dakal lang madre reng mengamate meging santo ketang panaun a ita. Ngeni aming ipamiru ikaming pari, ngening pandemic bunga ning COVID, ditak la kekatamu reng maging santo. Bakit? O minuna pung diling mitakutan ikami e. Ne po? Ita pu ing makapakaili potang ikaming diling mitakutan, ikaming deng pari ampong obispo. Ikami mismu menyara kareng pisamban, ne? Pero ating pu maburin, lawen taya king banal beng ko reng kayi, kayi didine ku patse, manakit kung metung a state king Amerika, ing mismung gobernador, sinabi na, e yu sasara, mas kailangan dereng tau ing Apung Ginu kaniting panaun na ning pandemic. O, e si, ala lang akarapat ding pari, anggang bisa lang salikot. Uli sabi ning gobernador karin king metung a state na mas kailangan dereng tau ing Apung Ginu ngening panaun a iti. Kaya mitas ing, lawen ye pu keng statistics, mitas la ring kekatamung problema tamu king health, ne, reta pung psycho health, ne, o mental health problem, merakal la. Uling ala nung pikapitan deng tau, ala lang puntalan, uling babawal da la. O, uling mitas, uling iya mung kakapitan tamu. Kalupa da reng Kristiano, anggang kanitang minunang balu dang mangamate la keng kekatang pagselebran ngeni, anggang mangamate la. Ing templo ning Apung Ginu e de peburen, e re buring ing karelang lugud king templo a kekatang pagmasusyan ngeni, ya ing miniral karela. Mu pin, obat king ebanghelyu tamung pekiramdaman, ngana ning Apung Ginu, ing pusu ku mikakaluku ya, uli ning kanakung lugud para king templo mu. Nung lawen tala ngeni king kekatamung kasalukuyan a panaun, neng kai aliwa mu itang panaun nang Jesus, yang makanini ing sitwasyun. Siguru mas grabe pa ngeni. Kaya nung lawen tala retang ausan tamung other basilicas, shrines, king mabilug a yari, retang dadayuan da pu deng tau. Lawen ta pu ing Quiapo, lawen ta ing Baclaran, lawen tala detang lugar a darakal la reng deboto. Nanu pu ing apapansinan yu? Mas dakal ing komersyu. Ne? Neng kai ing tau, keta pung kekami, atin kami naman every Friday, atin kaming dadayuan da reng tau. Pero reng tau, e no masisimba. Pupunta la, balang mamalengke, kasi patse, aluling atin tiyanggi. E la man, munta la mu, mangkulisan da la retang malalarawan karin, kaybat lumwal na la, uling mamalengke na la. Ne? Nung lawen taya, makanyan ya naman ing sitwasyun yang panaun nang Jesus, ne? Neng aliwa, munta la, bakanta pakiagnan da na itang karela. Neng kai aliwa man itang pakiagnan da. Neng kai bisa la talagang mag-shopping. E ta na dadayu keng kekatang debosyun keng Apu. Neng aliwa, megisan la oras ketang mas dakal a panaun mag-shopping karin karetang tiyanggi, kesa ketang mangadi la karin keta king shrine, e pu. Neng kai ita ing mumuna. Neng kai mas tahimik pa, kaya ngeni, deng tau, akarakal da reng pupunta king Mega Mall. Diyan pung mall, atin la pu kasing shopping, ano katahimikan. Atyu ka king mall, pero mas tahimik kesa munta ka king pisamban. King pisamban, bala palengke. Nge? Kaya ita ing sasabian na kekatamu niting panagkat na ning ebanghelyo. Makananu talang luluguran. Luluguran ing templong ini. Atin ya talaga king pusu tamu, talagang priority taya, 100%, na ing templo ning Apung Ginu, kaluguran taya. Mimua ing Apung Ginu, uli na nitang papakit da ring tau na ala lang masabal king templo. Lulub la e para sumamba, para magkomersyu. Ikit da na ring tau, ya pin itang ala nong pakialam king templo. Akit tamu na binye na ning Apung Ginu ing keyang sarili, bang akit tayang nanu ya kaulaga ing templo nung nukarin atyu ing Apung Ginu. Atyu tamu king keyang pisamban, uling bisa tamung akayabe taya ing Apung Ginu. At e tamu minta king pisamban, bakanta ita isipan tamu nung nanu ing saliwan tamung ulam, o nung nanu ing kekatamung kanan. Nune atyu tamu, 100% malino ya king kekatamung isip, na ing kekatamung pake, ba tayang akayabe ing Apung Ginu. King mas malalam nang kaulugan ning templo, ya pin itang kekatamung lugud pamagserbisyu, gulut na niting pandemic. Deng aliwa, makalungkut tamu lang daramdaman, apin manyulud tamu pung face mask at saka face shield, uling kaluguran tala reng templo ning Apung Ginu, atyu king balang metung kekatamu. E tala buring miyawa, e ta bisang magkasakit, la reng pauli tamu. Atin pung lugud itang kayabe. Ali tamu magsusulud mu kabud face shield at malisangan a face mask. Uli na nitang requirement ya mu. Ketang mas malalam nang kabaldugan iti, ya pin masabal king templo ning Apung Ginu. At karin tamu dapat manalakaran itang lugud ning templo, ana ning kekatang kaduang pamamasa, ing templo, ing katawan nang Kristo, nung nukarin ya manahan ing Espiritu Santo. Our body is the temple of the Spirit. At sana, makanyan kung bakit ingatan da katamu. Makanyan tamung mimingat, uling ingatan taya ing templo. Nung balu tamung atyu ing templo, ya pin ing templo ning Apung Ginu, ing kekatamung sarili, mas dapat tamung pagnasan. Pagnasan tamung ing templo ning Apung Ginu, midinan yang mas malalam a respeto kekatamung katawan. At sana iti ngan yawaran tang grasya kaniting kapiestan, ing templo ning Apung Ginu, atyu ya king kekatamung pangatau, at e ta paburen, nung daratang ing panaun kalupa ning ebanghelyo, pegladi ku nang Jesus, penyira na la deng magtinda. Dakal mu naman king kekatamung kakulangan, ing Apung Ginu, neng kai buri na katamu naman, paburen tayang barugan na katamu, patse balu nang e tala gagalang at respeto reng kekatamung kalupang tau. Paburen tamung barugan na katamu ning Apung Ginu, at panyambulat na ngan ing makasira king kekatamung malalam a kaugnayan keya at karing kalupa tang tau. Neng kai itang palagi taya sanang atandanan ing sasabian na ning ebanghelyo, mimua ing Apung Ginu, penyambulat na. Makanyan mu naman, paganaka na kekatamu. Balamu mo, buri na katamung barugan, kalupa na ning gewa na, bang kanita, mas matimid nang aturu kekatamu ing mas malalam na kabaldugan ning templo. Ya pin itang magilang, apin kasi ning maging rason kung bakit e la mas malalam makasamba ring tau king Apung Ginu. Nanu ngan itang sagabal, bang kanita, e tamu lumapit king Apung Ginu, ya pin ing tatabi na ning Apung Ginu. Pelawen taya metung yang masanting a paganaka ning Apung Ginung buri na katamung lumapit keya. Kaya gewa na iting pepakit na nung makananu ya ing kabaldugan na ning lugud king kekatamung templo, uli nita ing kekatamung malalam a kaugnayan keya at king kekatamung kalupang tau. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese me ing pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing taid mi karing pakamalan ming meangu na bie. Pasalamatan da ka king aldo iti, para karing sablang meangu na bie ming pengari, kamag-anak, at para karing sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan na niting kekang kaburian, ing Ginung Jesucristo, nilubig ne ing kamatayan at sinubli yang mebie, at king pangakutkut na king metung a pantiun, pepabanalan na la ring pantiun da ding sablang sasalpantaya keya. Agyang ding katawan da atyu la ngeni painawa king gabun, panaligan da king ila man kalupa nang Kristo, subli lang mie pasibayu. Bendisyunan mu la, O Ginu, at ipagalub mu sana karing pakamalan ming meangu na bie ing kapainawan at kapayapan karela, angga king aldo ika patalakaran mung maligaya at iwangis mu lang iyabe king kapilan man. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya karing meangu na bie. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakiramdaman mu kami. Kristo pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa atyu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kekeng meangu na bie. Santisima Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kekeng meangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu la. San Simon. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King pangalablab a tangis at ngulangun. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumyuman mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasan mu at pangaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Aslagan, dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sana ning sulu mung alang angga. Manatili ngan sa king kapayapan. Amen. Idala ra ka king paraiso ring sablang angeles. Walas sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at alang anggang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ring sablang angeles. Walas sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at alang anggang Jerusalem. Lukluk ta pu para king pamagsadya kaning ain. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun a pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing alak a ampang mi keka, alak a ibat king ubas a pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting kekaming ain, ike sanang misulu-sulu kaniting sakramento, akamtan mi ing bie at upayang pangaku na, at tanggapan mi ing pakibat karing kekaming panalangin. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu at Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing bale mu metung yang bale ning panalangin, at king pangatyu mu magagawa yang metung a lugal ning kanuanan. Pagkaluban mu keng kalam, e makanyan-kanyan, ban mitalakad ya ing templo ning kekang Espiritu. Yubug mu ing keyang leguan king kabanalan ding bie mi. Ing kekang bale ning panalangin, pangaku ne naman ning Iglesia karin banua. Ing lugud mu sasadya na ing kaganapan ning kekang Iglesia keti sulip, para king kekang kaligayan. Iglesiang alang dungis at tapat nang esposang Kristo, ing matula nang indu ning metung a maulang kapulungan ding santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi, Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanal mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraan mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ning pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at i Pasiano kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ding pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, i Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol, i San Judas Tadeo at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Bilang metung a katawan nang Kristo, pangadyan taya ing panalangin tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban ing kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mu yang pambilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pakit taya ing kakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antimong mabie batu, bustan yung bilugan ye babo nang Kristo ing metung a pibale-bale espiritual, metung a banal a saserdosyo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, gagawan ming metung a tanda ning bayu at alang anggang Jerusalem, ing Iglesia mu keti king yatu. Kapamilatan ning pamakirake mi kaniting sakramento, maging templo na ke sana ning kekang pangayatsu at pibale-bale ning kekang ligaya. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lok, siklaud ta pu saguli para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Judas Tadeo. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Ginu ning banua't yatu tinipu na kayu arapan ning aldo iti, ban ganakan ye ing pangatagulaling niting pisamban, katmuan na ko sana king kalam ning keyang kayarian. Amen. Ing Dios Ibpa, binyan na king ding sabla nang anak, a makakalat mabilug a yatu, maging metung lang pamilya king Anak na, gawan na ko sanang templo na, tuknangan ning Espiritu Santo. Amen. Itimawa na ko sana ning Dios king sablang dungis ning pamikasala, manuknangan ya sana kekayu at pagkaluban na kong tula. Mibie-bie ko sanang kayagum ning kapilanman king kapulungan ding sabla nang santo. Amen. At bendisyunan na ko ning mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among, at kekatamu ngan.